Tsoom phooj ywg sawv daws na, tau ib ntus no khwv khwv heev li ces yus ziaj ziaj tshav thiab tes tiv nas tes dub tawv tag zoo li yus laug heev li na. Tau ib ntus no khwv khwv nag los tes peb cov cuag pob kws tes tsis khoom nkag hauv YouTube, tsis khoom tso ib qho mov tom tsoob hauv pes los ib qho movie dab tsi tso hauv yus tus YouTube lawm ces ib tsoom phooj ywg sawv daws txhob xav tias kuv tsis tso YouTube, tsis tso movie tso hauv YouTube ces kuv tsis pab tsis txhawb nqa sawv daws na. Ib cov phooj ywg na, uas ho pab pab caum kuv thiab pab pab saib kuv tus YouTube. Kuv tsis tso movie tso hauv kuv tus YouTube los kuv yeej txhawb nqa nej cov phooj ywg kws pab pab kuv txhua txhua tus na. Leej twg ho tuaj txhawb nqa kuv tus YouTube tias ho sau ntawv rau ntawd, tej lub sij hawm kuv maj maj ces kuv tsis khoom saib los kuv ho tsuas pom hais tias twb sau ntawv tuaj ces kuv ho paub tias tus neeg ntawd twb tuaj saib los yog twb tuaj nias txhais tes tsa mus rau saud rau kuv lawm ces kuv mam tsuas txhawb nqa rov qab rau tus ntawd na. Tsis pom qab thaij dab tsi thiab lauj, hnub no nag los los ces hnub no mus yug twm thiab yug nyuj. Lam hais ob peb lo lus no tiam sis kuv tsis tau khoom tso movie rau hauv kuv tus YouTube li ces kuv yeej pab txhawb nqa txhua txhua tus na. Yog leej twg ho pab txhawb nqa rau kuv lawm los thiab nias lub tswb rau kuv los ho sau ntawv tuaj hais rau kuv tus YouTube ntawd hais tias twb txhawb nqa kuv los yog twb nias lub tswb rau kuv los pab nias thiab pab, ces mam pab coj yeeb haus thiab ne. Tsis nco coj yeeb mas nqhis yeeb kawg lauj. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ua li cas hnub yeej yeeb thooj no zoo no xwb los yus pheej muab nqa txhua txhua hnub tseg tsis tau li. Ua cas muaj kiag ib tug phooj ywg los yog ib tug qhua tuaj kiag hauv yus tsev mus haus yeeb a. Yus yeeb thooj no yus kuj nco ib yam li yus tus poj niam los yog yus tus hluas nkauj, tiam sis yus tus hluas nkauj los yog yus tus poj niam na, lawv tuaj tham no mas yus mas khib tshaj plaws, npoo twj tshaj plaws mas xav muab lawv tsuv mas muag. Ua li cas yus tus poj niam na, yus hnov dheev tias tham hluas nkauj muaj yeeb tsob tom no tom tseeb siab phem luaj, yuav tsum tsiam muab hlais na ho. Cas yus tsis tso, ywj pheej lub yeej yeeb thooj no es. Muaj ib tug nyob sab nraud tuaj txog na, koj deev kuv poj niam, yuav hais li ntawd tso ne. Ces yus tus poj niam yus ho khib, lub yeeb thooj no yus ho tsis khib. Yus tus poj niam yus kuj nco, yus kuj nyiam, nco ntsoov yam li lub yeeb thooj no thiab yus kuj tseg tsis tau. Lub yeeb thooj no yus mus txog qhov twg yog los yus yuav nqa nrog yus txhua txhua hnub txhua hmo, yus yuav mus pw los yus yuav nwj ib pas lub yeeb thooj no yus mam mus pw thiab. Muab xav mas ntshai yog peb cov txiv neej muab khib zog me me na. Yog hnov cov poj niam nrog ib tug txiv neej twg tham luag zoo mas yus mas tsov tom no mas yog xav tham tus txiv neej ntawd ntag ho. Yog nws yuav tham luag qab zib luaj rau tus txiv neej ntawd li. Yus tus poj niam mas yus khib tshaj plaws, ho lub yeeb thooj no mas yus ho tsis khib. Lub yeeb thooj no kuj nrog yus txhua txhua hnub, ho yus tus poj niam kuj nrog yus txhua txhua hnub thiab. Cas yus tus poj niam, yog peb cov txiv neej no, cov poj niam na, muaj ib tug qhua ib los ib tug phooj ywg tuaj txog yus tsis tias, o, koj nyob koj tuaj txog koj tes nrog kuv tus poj niam hais luag, yus tsis hais li ntawd na. Lub yeeb thooj na, muaj ib tug phooj ywg tuaj txog nyob mas, haus yeeb a. Tus phooj ywg ntawd lawm, kuv twb tsis nco nqa yeeb es, ho yeeb xwb kuv muab rau koj haus tau a. Ua li cas muaj tej tus phooj ywg tuaj txog peb cov txiv neej tsis hais tias, o, deev kuv poj niam, o, tsis deev, a, kuv poj niam deev kuv, siab los los li tau, yus tsis hais li na yom. Wb yeej thooj no txhua txhua tus txiv neej mas nwj tau, txhua txhua tus txiv neej haus tau, los yus tus poj niam mas tsis pub na no, yus ib leeg xwb os. Tsis nco nqa yeeb, nco yeeb kawg. Yuav muab ua hlua khuam ua thiaj nrog yus mus tau txhua hnub. Lub yeeb thooj no na qab hau twb tsis muaj na, nim tshwm nyiaj mus yuav yeeb mus txhua txhua hnub, muaj ib txheeb ob txheeb los muab coj yuav yeeb tag. Ho yus tej me nyuam na twb tsis tau qab thab noj li los, twb tsis tau khob noom noj li los, me nyuam tias yuav qhov khob noom rau kuv. Koj txiv twb tsis tau yeeb haus ces yuav qhov yeeb rau koj txiv os. Yus tej me nyuam mas yus tseem tias khob noom xwb noj tsis tsau tsis yuav. Yeeb no kuv twb haus tsis tsau thiab tias ua cas yuav tseg tsis tau hlo ne yom. Tsim nyog twb muab yuav tej qhov khob noom rau tej me nyuam noj los yus tseem cia yuav yeeb rau yus haus thiab. Nyiaj tag tsis muaj nyiaj yuav yeeb los pheej tseem mus txais yeeb, tseem mus txais luam yeeb puag tom tej hab thiab. Peb cov txiv neej los xob haus yeeb thiab thiab tej me nyuam thiaj li tau khob noom noj me thiab lauj. Ib txhia ob txhia los yus muab coj yuav luam yeeb haus tag. Tej me nyuam mas twb tsis tau khob noom noj li thiab. Txhua txhua tus txiv neej nwj tau na tus hluas nkauj no mas. Yog tus no xwb mas peb tsis khib na. Ho yog yus tus hluas nkauj tiag tiag thiab yus tus poj niam tiag mas khib na, tua neeg tuaj na. Txhom lam hais tias muaj ib tug tuaj deev yus tus poj niam mas yus tshu tsiam muab tsuav ib daim zuj zus na, khib tiag. Nyob zoo tau ob peb hnub no los los nag heev li, thiab lub ntuj pos fuab niab tsaus fuab nti xwb na. Ces cog pob kws los tsis zoo cog, ua dab tsi los tsis zoo ua na. Ces kuv hnub no kuv mus rau pem teb mus yug nyuj thiab yug twm me. Kuv lam thaij pos pos fuab li no rau peb sawv daws tau saib me na.